Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sang Penerang. Pada kesempatan kali ini, mari kita dengarkan kisah Isra Mi'raj, perjalanan Nabi Muhammad mendapatkan perintah sholat. Jangan lupa sukai video ini, komen, dan berlangganan, serta bagikan video ini agar bermanfaat bagi kita semua. Isra Mi'raj adalah perjalanan Nabi Muhammad SAW atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditempuh dalam waktu semalam. Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Yerusalem. Sedangkan Mi'raj adalah perjalanan Nabi Muhammad dari bumi menuju langit ketujuh, lalu dilanjutkan ke Siratul Muntaha. Siratul Muntaha menjadi akhir perjalanan untuk menerima perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perintah tersebut berupa sholat 5 waktu sehari semalam. Peristiwa Isra Mi'raj menjadi peristiwa yang agung dalam perjalanan hidup Nabi Muhammad. Sebagian orang meyakini Isra Mi'raj terjadi pada bulan Rajab. Isra Mi'raj diperingati setiap 27 Rajab. Lalu, bagaimana kisah Nabi Muhammad SAW dalam Isra Mi'raj? Berikut kisah yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Sahihnya. Dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda, "Didatangkan kepadaku Burak, yaitu hewan putih yang panjang, lebih besar dari keledai dan lebih kecil dari bakhal. Dia meletakkan telapak kakinya di ujung pandangannya. Maksudnya, langkahnya sejauh pandangannya. Maka saya pun menungganginya sampai tiba di Baitul Maqdis. Lalu saya mengikatnya di tempat yang digunakan untuk mengikat tunggangan para nabi. Kemudian saya masuk ke masjid dan sholat 2 rakaat lalu keluar. Kemudian datang kepadaku Jibril dengan membawa bejana berisi khamar dan bejana berisi air susu. Aku memilih bejana yang berisi air susu. Jibril kemudian berkata, 'Engkau telah memilih yang sesuai fitrah.' Kemudian Jibril naik bersamaku ke langit pertama dan Jibril memintaku dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, 'Siapa engkau?' Dia menjawab, 'Saya adalah Jibril.' Dikatakan lagi, 'Siapa yang bersamamu?' Dia menjawab, 'Beliau adalah Nabi Muhammad.' Dikatakan lagi, 'Apa dia telah diutus?' Dia menjawab, 'Dia telah diutus.' Maka dibukakanlah bagi kami pintu langit dan saya bertemu dengan Adam. Beliau menyambutku dan mendoakan kebaikan untukku. Kemudian melanjutkan lagi ke langit kedua. Lalu Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, 'Siapa engkau?' Dia menjawab, 'Saya adalah Jibril.' Dikatakan lagi, 'Siapa yang bersamamu?' Dia menjawab, 'Beliau adalah Nabi Muhammad.' Dikatakan, 'Apakah dia telah diutus?' Dia menjawab, 'Dia telah diutus.' Maka dibukakanlah bagi kami pintu langit kedua, dan saya bertemu dengan Isa bin Maryam dan Yahya bin Zakaria. Beliau berdua menyambutku dan mendoakan kebaikan untukku. Kemudian Jibril naik bersamaku ke langit ketiga dan Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, 'Siapa engkau?' Ia menjawab, 'Saya adalah Jibril.' Dikatakan lagi, 'Siapa yang bersamamu?' Ia menjawab, 'Beliau adalah Nabi Muhammad SAW.' Dikatakan, 'Apakah dia telah diutus?'
Dia menjawab, dia telah diutus. Maka dibukakanlah bagi kami pintu langit ketiga. Saya bertemu dengan Yusuf yang telah diberi separuh dari ketampanannya. Beliau menyambutku dan mendoakan kebaikan untukku. Kemudian Jibril naik bersamaku ke langit keempat, dan Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, "Siapa engkau?" Dia menjawab, "Saya adalah Jibril." Dikatakan lagi, "Siapa yang bersamamu?" Dia menjawab, "Beliau adalah Nabi Muhammad SAW." Dikatakan, "Apakah dia telah diutus?" Dia menjawab, "Dia telah diutus." Dibukakanlah bagi kami pintu langit keempat, dan saya bertemu dengan Nabi Idris. Beliau menyambutku dan mendoakan kebaikan untukku. Kemudian Jibril naik bersamaku ke langit kelima, dan Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, "Siapa engkau?" Dia menjawab, "Saya adalah Jibril." Dikatakan lagi, "Siapa yang bersamamu?" Dia menjawab, "Beliau adalah Nabi Muhammad." Dikatakan, "Apakah dia telah diutus?" Dia menjawab, "Dia telah diutus." Maka dibukakanlah bagi kami pintu langit kelima, dan saya bertemu dengan Harun. Beliau menyambutku dan mendoakan kebaikan untukku. Kemudian Jibril naik bersamaku ke langit keenam, dan Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, "Siapa engkau?" Dia menjawab, "Saya adalah Jibril." Dikatakan lagi, "Siapa yang bersamamu?" Dia menjawab, "Beliau adalah Nabi Muhammad." Dikatakan, "Apa dia telah diutus?" Dia menjawab, "Dia telah diutus." Maka dibukakan bagi kami pintu langit, dan saya bertemu dengan Musa. Beliau menyambutku dengan mendoakan kebaikan untukku. Kemudian Jibril naik bersamaku ke langit ketujuh, dan Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, "Siapa engkau?" Dia menjawab, "Saya adalah Jibril." Dikatakan lagi, "Siapa yang bersamamu?" Dia menjawab, "Beliau adalah Nabi Muhammad." Dikatakan, "Apakah dia telah diutus?" Dia menjawab, "Dia telah diutus." Maka dibukakanlah bagi kami pintu langit ketujuh, dan saya bertemu dengan Ibrahim. Beliau sedang menyandarkan punggungnya ke Baitul Ma'mur. Setiap hari masuk ke Baitul Ma'mur 70.000 malaikat yang tidak kembali lagi. Kemudian Ibrahim pergi bersamaku ke Siratul Muntaha. Ternyata daun-daunnya seperti telinga-telinga gajah, dan buahnya seperti tepayan besar. Tatkala dia diliputi oleh perintah Allah, ia pun berubah sehingga tidak ada seorang pun dari makhluk Allah yang sanggup menggambarkan keindahannya. Perintah dari Allah. Lalu Allah mewahyukan kepadaku apa yang diwahyukan. Allah mewajibkan kepadaku 50 solat sehari semalam. Kemudian saya turun menemui Musa. Lalu dia bertanya, "Apa yang diwajibkan Tuhanmu atas umatmu?" Saya menjawab, 50 solat. Dia berkata, "Kembalilah kepada Tuhanmu dan mintalah keringanan, karena sesungguhnya umatmu tidak akan mampu mengerjakannya. Sesungguhnya saya telah menguji dan mencoba Bani Israel." Maka saya pun kembali kepada Tuhanku seraya berkata, "Wahai Tuhanku, ringankanlah untuk umatku." Maka dikurangi dariku 5 solat. Kemudian saya kembali lagi pada Musa dan berkata, "Allah mengurangi untukku 5 solat." Dia berkata, "Sesungguhnya umatmu tidak akan mampu mengerjakannya. Maka kembalilah kepada Tuhanmu dan memintalah keringanan." Maka terus-menerus saya pulang balik antara Tuhanku dan Musa, sampai pada akhirnya Allah berfirman, "Wahai Muhammad, sesungguhnya ini adalah 5 solat sehari semalam. Setiap solat pahalanya 10.
maka semuanya 50 solat. Barang siapa yang meniatkan kejelekan, lalu dia tidak mengerjakannya, maka tidak ditulis dosa baginya sedikit pun. Jika dia mengerjakan, maka ditulis baginya satu kejelekan. Kemudian saya turun sampai bertemu Musa. Dia berkata, kembalilah kepada Tuhanmu dan memintalah keringanan. Maka saya pun berkata, sungguh saya telah kembali kepada Tuhanku sampai saya malu kepadanya. Hadis riwayat Muslim 162. Demikianlah kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW yang telah diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. Sahabat sang penerang yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah kita dengarkan kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita selalu dalam lindungannya. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di kisah-kisah berikutnya.